İnsanı yaratan Yüce Allah'tır. Celle Celaluhu. İnsan için İslam dinini hayat düzeni kılan da O'dur. İnsan ve İslam Yaradanımıza dayandığı için insanla İslam, İslam'la insan arasında tam bir örtüşme vardır. Bu ne anlama geliyor? Sevgili kardeşlerim, Rum suresinin 30. ayeti bize değinilen gerçeği açıklıyor. Son derece önemli bir ayettir. Anlaşılması da zordur. Bunun içindir ki üzerinde gerektiği şekilde durulmamıştır, durmamışızdır. Bu ayeti kerimede Rabbimiz فَاَقِمْ وَجْهَكَ لِلدِّينِ حَن۪يفًا فِطْرَةَ اللّٰهِ الَّتِي فَطَرَ النَّاسَ عَلَيْهَا لَا تَبْد۪يلَ لِخَلْقِ اللّٰهِ ذَٰلِكَ الد۪ينُ الْقَيِّمِ وَلَاكِنَّ اَكْثَرَ النَّاسِ لَا يَعْلَمُونَ. Allah'ı birleyen insan olarak varlığını Allah'ın dini olan İslam'a yönelt. Yani fıtratallahilleti fetaran-nâse aleyhâ. Allah'ın insanları üzerinde yarattığı yaratılış değerlerine varlığını çevir. Allah'ın yaratmasında, yarattığı değerlerde değişim olmaz. İnsanla İslam arasındaki örtüşme anlamına dosdoğru din işte bu anlamdır. Ne var ki insanların çoğu bu gerçeği bilmiyorlar. Sevgili kardeşlerim, aslında bu ayeti Şems suresinin 8. ve 9. ayetleriyle birlikte okunmazsa gerçekten anlaşılması müşkildir. Özü şu: Allah Zülcelal insanları bütün güzellikleri kavrayabilecek bir kıvamda yaratmıştır. Güzellikleri yaşama yeteneğindedir. Bunun gibi insan bütün çirkinlikleri de idrak edebilecek, eğilim duyabilecek kıvamdadır. Bir diğer anlatımla bütün güzellikler, tüm çirkinlikler insanın varlığına kodlanmıştır. Şimdi esasa gelelim. Yaradan'ın verdiği emirler insan fıtratına koyduğu güzellikleri vazifelendirici niteliktedir. Allah'ın koyduğu yasaklar da insanın kendi varlığında kavrayabilecekleri çirkinlikleri haram kılma olgusudur. Yani ilahi bir emirle insan arasında çelişki yok.
ilahi emrin özelliği ve yücelliğini insan doğası kavrar. Yaradan haram kıldı ise insan doğası eğer erozyona uğramamışsa zararlılığını kavrar.